'Cause baby like ooh, it's all another flower lane. The sun goes around the state. Can't wait for the long day. 'Cause baby like ooh. That's what I like. That's what I like. Lucky for you. That's what I like. That's what I like. Let's start the fire and ได้มันเอาไปทำอะไรได้แตกต่าง ถ้าได้2,000แต้มมันจะได้ลด10 ร้อยมันต้องเช็คอินยังไง ฉันตามตูดเธออยู่นะเบิร์ด Let's review วิวก็เล็กๆอยู่นะ ย่างเนื้อชิ้นแต่ก็ไปกินจะได้กินบ่อย วิวก็ได้อยู่ ไม่น่าจะได้ค่ะ เริ่มถ่ายแล้ว ถ่ายแล้วเหรอ This bloody bag is going to break. Nào theoน้องพลอยไม่หนาว ใกล้ไปเปล่า อะไรวิดีโอเหรอ สวัสดีโซเชียลแคม สวัสดีชาวโซเชียลทุกท่านนะคะวันนี้เราอยู่ที่ตลาดอีอะไรวะอูมันดีมาร์เก็ตยู ยู ถ่ายร็อกหน่อยเลย เ
ลมพัดมาทีก็คือตึกอันนี้คืออะไรวิวอ้าวลิสโลนพายเยอะใหญ่มาก ดูดีกว่าโลนพายเยอะ คิดว่านะ ดีแล้วที่มา เปิดบ้างปิดบ้างเป็นบางวัน ไหนๆก็ แล้วแต่อารมณ์ ไหนๆก็มาแล้วขับรถมาแล้ว ไปโลนพานแล้วเดินเข้าไปเดินแล้วเสร็จ ไหน แบงมาลุง บูมแมลงแบมมาลุมสามารถจับตัวน้องได้คือตัวอื่นจับหมดแต่ไอ้นี่จับตัวได้แต่ห้ามจับหัวโบ จริง โบ ไอโบไอโบ หันมาโบพ่อ เคยดูคลิปที่มันเข้าเซเว่นปะตัวประมาณเนี้ย แต่ตัวเฮียน่าจะคนละสปีชีส์ ระวังเดี๋ยวมันวิ่งกับว่าทำไม ชนกระจก เดี๋ยววิ่งช ไม่ น ต้อ กั ง น บางทีดอนเมืองเต็มเลยจริงมองเทพนี่ โห เห็น ตั ได้ วโคตรยาว ตื่นหน่อยตื่นหน่อย สีคืนกินกับทรายมากตอนนี้ แล้วถุยอีกเหมือนที่โดนขามันมีอย่างเงี้ย ตัวละบี มีดูอ้วนอร่อยเลยดิเจอเขาใช่ไหมโอ้ยลูกหนีโอ้ยกลัวไม่กินแล้วเบื่อเต็งนอนเหมือนเดิมเอา ลุกมา ยืนแป๊บเดียว พี่ฮาร์ดลุกมาหันนี้พี่ฮาร์ดเฉยๆพี่ แป๊บนึงครับใจเย็นYou won't die if you are calm. I'm putting the pressure bandage on. Okay. Does it kind of hurt because it's really going on tight? Yeah, it's a little bit tight. Okay, don't cry. I'll try hard. Okay, pressure bandage is going on you from all around the world. Parents on the calls made it to Central and South America. Those calls, they're just like our fingerprints. They are unmatchable to anyone. ตัวแดงนี้เหมือนเถาเอเวอเรสต์ From their forest homes and sell them as pets. But you get to continue your conservation efforts by collecting and recycling your Okay, and Priscilla, they don't have ears like ours. That's picked up, so what I was saying, it wouldn't bother them. If you were to step on one, however, that's a completely different story. Exactly right. If a snake is feeling cornered or threatened, the only way don't actually have voice boxes. So to communicate with each other, they use the chatter. He's going to use those long, skinny legs and that sharp, sword-like beak to really stab out and grab his food. Prey items our jabberoos go after are things like books. We have a look at their eye colour. Doug has beautiful dark eyes, that's letting us know he's a boy. But your female's eye colour is quite vibrant and quite a contrast. It's a glowing yellow, and you can spot this for yourselves today.
He's got all these little pressure receptors around his bottom jaw and go down his body. They can pick up on animals as small as a rabbit or a bandicoot coming down to the water's edge. Approaches the top. Come on, mate. It's coming out a little bit slow today. Go through, mate. Have it. Oh, that was Harry King. ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว สัญญาณมืออะไรปะ วิดีโอนี่อะไรเนี่ยเดี๋ยวไว้ครับ1 2 บ๊ายบายบ๊ายบายกล้องก่อนบ๊ายบาย อ้อยลืมกด